っていう、話をウェンさんと二人でよく盛り上がってたんですね。それで今日ぜひその話を皆さん、そして今日、ウェンさんも実は、一水区に入ってて、参加してますよね。気に入ってくださってます。で、ぜひその感想、その共通点とか、皆さんにシェアしていただきたいなと思ってお願いしたんです。それで今からベンさんの生演奏も兼ねて、はい。で、一流のアーティストのお話、生演奏も兼ねてお話をしていただきます。好，文员，谢谢你，我给大家简单介绍了一下，就可以开始。ともこさん。谢谢。Thank you. はい。Thank you, Tomoko, for translating. Thank you for inviting me here. Hello, everyone. 皆さん、 I want to see everyone's face first. ありがとうございます。 Let me see. Oh, thank you. ともこさん、一回これ閉じて、ウェンさんの顔を皆さんに見せましょうか。ウェンさんの顔を皆さんに見せてます。はい、ウェンさんです。嗨，よろしくお願いします。欢迎文员，谢谢。你好。好，好，不好意思，我今天晚上讲英文，以后有什么问题可以在 the end， 在最后或者以后问我。OK。Sorry, I'll be speaking English and hopefully I speak slower so Tomoko can translate for me. Thank you, Tomoko. Thank you, Ms. Yang. OK。So, should I take over? And remind me when you have a video clip anytime, Tomoko. I will do that. Thank you. Okay. So, I will talk about a little bit, very general little story about myself. I started playing the violin when I was very little. So playing the violin, you have to start very young, like gymnastic, ballet, a lot of things you have to start young because our muscle has certain memories and our fingers and the muscle has to be trained when we're little. まず私のことについて少し説明させていただきますね。私は大変小さい時からバイオリンを始めました。バイオリンですとか新体操やバレエなど、こういうものは若い時から始めないと体が覚えること、特に指などが覚えることというのは多いので、小さい時から始めないといけません。So when I was 4 years old, I remember my first toy my father gave to me was a doll that plays the violin. And along with the violin doll was a girl that plays the guitar. So I say to my father, why can't I play the guitar? You know, the instrument, the Chinese instrument, pipa. I said, why can't I play this one? It looks fun. He said, no, you have to play violin. That's what I want you to do. So I started when I was 4. 私が4歳の時にお父さんが、プレゼントでくれたお人形、初めてくれたお人形が、なんとバイオリンを弾いているお人形と、それからギターを弾いているお人形2つくれたんですけれども、それ見て私はなんでこのギターを弾いちゃいけないのって聞いたら、私のお父さんはダメです。バイオリンを弾いてくださいというふうに私に言いました。So it was very difficult, I remember at the beginning. At first it was a toy to me. Then it was becoming many, many days, no end of practicing. So I started really get sick of practicing, you know, I only did it for my father's sake. 最初始めた頃はもう本当に練習が辛くて楽しくなかったんですけれども、お父さんのために一生懸命続けました。For some reason, the age of 8, I was accepted to the best music school. I still don't know why. 私が8歳の時に大変優秀な音楽学園に入ることができました。まだどうしてかちょっとよくわからないんですけど、入ることができました。So when I was 9, I was accepted. I went to Beijing to study. Then I was free from my father. I started to play with my roommates, play with my classmates for 2 years. Then after that, I realized, wow, you know, I'm falling behind in my class. I need to practice. And I starting to really like practicing. そして、学校に入って、北京の方に、学校に行ったので、ついにお父さんから離れることができました。9歳の時です。それから2年間お友達と遊びほうけてしまって、気づいていたらお友達からとても、かけ離されていたということに気づいて、練習しなきゃなと気づきました。で、この頃から練習が好きになるようになりました。
And then pretty soon after I liked practicing, I realized there's something about the process of practicing skills and all the boring stuff. I find it very meditating and zen to me. So I started spending many hours on the basic exercise training, getting my fingers strong, getting my bow strong. Then I became really good by the time I was 16. そしてその頃、練習が楽しくなってきた時に気づいたのが、基本練習が本当に禅のね、瞑想のような感じで本当に楽しいんだなっていうことに気づきました。基本の練習、指を動かす練習、指や弓を動かす練習、基本のことが本当に楽しいなと思って練習に打ち込んで16歳になりました。Then when I was 17, I won a top prize in the national competition. Then after that, my aunt was already in the United States. She said, don't you want to send me a cassette? Still cassette tape days. So I sent a cassette tape to one of the professors in North Carolina, and they accepted me in her class. そして17歳の時に中国の国立のコンペティションで1位を取ることができて、そしてそれを聞きつけたノースカロライナ州の大学がオーディションを受けたらどうと言ってカセットテープのね、その頃はまだカセットテープだったので、オーディションのカセットテープを送ってみたらと言われたので、送ったところ、そのノースカロライナの大学に入ることができました。So I practiced even after the competition. I mean, even come over to the States. So the time goes on really fast. I was skipped that 10 years. Then in the late 20s, I met with the Utah Symphony concertmaster at one of the summer festival. And he listened to me and he said, wow, you play really good. Why don't you come audition for the Utah Symphony? So here I was ever since 98. そしてもう10年間あっという間に過ぎました。基本練習を繰り返している間にあっという間に10年過ぎて、20代の頃、夏の音楽フェスティバルに参加した時に、ユタの交響楽団のコンサートマスターが、とても上手だね、うちに来て演奏しないかっていうふうに誘われて、20代の時にこちらにやってきました。Yes. Oh, thank you. So I'm going to skip ahead about my story is pretty boring as it is, very straightforward. I'm very lucky to be in this country. I learned a lot from many teachers, great teachers. I won national North America competition, one of the first prize, and I was invited to American Symphony Hall in New York to perform one of the big concertos. で、もう本当にいろんなたくさんの素晴らしい先生に教えていただいたり、北米のコンペティションで1位を取ったり、ニューヨークの大きなホールで演奏させていただいたり、本当にこの国にいることができて幸せだと思っています。So I want to talk about a little bit the story how Miss Lin and I knew each other from exactly 1 year ago, back in last year, March. We both didn't know each other, but we joined Teacher Zhang's calligraphy class. That's how we know about each other. And then this year, about 4 months ago, we started to talk about calligraphy and the YiShuiKong and violin playing. We get more and more excited about the similarities between all those three things. ではここでリン先生とどうやって知り合ったかについてちょっときっかけをお話しします。ちょうど1年前の3月に、習字のクラス、ハオボー先生と同じ先生に習字を習い始めたことで出会ったんですけれども、だいたい4ヶ月ぐらい前からそのバイオリンのことだったり、習字のことだったり、それから一水空のことだったりを話し始めて、どれだけそこに3つに共通点があるのかということで話が大変盛り上がりました。Now, last year, since we had the COVID, so we all stay home. So I had plenty of time to practice calligraphy, and I just loved it. I dream about it. I woke up first thing thinking about is calligraphy, then violin. Then Mr. Zhang Haobo, how he taught us so much the similarity between the two things. Then I talked to the YiShuiKong, Miss Lin, about it. She said, oh yes, YiShuiKong, there's so much balance, preparation, relaxation, breathing, and we're very excited about the same things between the three arts. 本当にコロナのね、せいで書道をたくさん練習する機会があって、もうとても書道にハマってしまって、朝起きたらもう書道のことを考えて、その次にバイオリンのことを考えるようになりました。
で、その習っているハオボー先生が、例えば書道にもバイオリンにもバランスが必要だったり、呼吸が必要だったりといろんなことをお話ししてくれて、それを林先生と話しているうちに、一水君にも本当に同じことが共通しているなということに気づきました。So first thing I'm going to talk about is violin. How difficult it is to play well. I'm going to skip all this technical, difficulty about, the fingers and right hand fingers. They have to corroborate each other. And then talk about music lines and music ideas and colors. But first of all, I want to talk about how we position our body so we can draw out this beautiful sound. まず一番最初にバイオリンがどれだけ難しいのかということをお話ししたいと思います。その指使いに始まって、その音楽性だったり表現の仕方だったり、それをすべてハーモニーさせていい音楽を作るというのは本当に難しいことなんですけれども、そのまず基本として体の使い方というのがあるので、それについてお話しします。So about violin position, that's the first thing I teach my student. We spend about as long as 2-3 months just to get the body nice balance, because playing the violin is very unnatural. Violin is on the left shoulder and our body wants to readjust on this side. So and all the technical things that's against nature, against gravity. So if you do this, and then the gravity is going to be opposite direction, that makes it difficult. But if I do this, the gravity helps me shifting back and forth. See that? まずですね、バイオリンを弾くときの体の使い方というのは本当に不自然なんですね。バイオリンを左側に持って、指の動きなんかも重力に逆らったような動きをしなきゃいけないときもある。なので、体の使い方に注意をしないといけません。So in the orchestra, we sit playing the violin. So when we sit, and you can see majority people are sit on the edge of the chair. So our dantian balance here is same thing as YiShuiKong. We very much use the lower back to support the upper body to play the sound. Support the violin. And while you do all this shifting and all the bow technique. で、オーケストラでバイオリン弾くときには、ほとんどの人が椅子に座っているのは皆さんご存知だと思います。で、どの演奏家も座るときには椅子の端っこに座るんですね。そして、丹田を、腰を立てて、下半身でしっかりと体を支えないとバイオリンを弾くことができません。下半身がしっかりとしているから、弓を滑らかに動かしたり、左手で指使いをしたりすることができます。So we all need to find our own body's balance. Much like calligraphy also, you have to think about how you structure the word. If you have this much space, how are you going to left and right, corner, left corner, right corner, how much space you're going to leave, how big the left side and right side, how they're going to join each other, a balance. Our body is the same thing. We have to think about how far my bow is going to go and how I'm going to turn around and reach this direction. And by the way, we don't want to crush anyone this direction. なので、バイオリンを弾くときにも体のバランスというのを考えなければいけないわけですね。これは書道についても同じです。書道は紙があって、その空白の中にどういうバランスで線を引いていくのかということを考えないといけないのと同じように、バイオリンもどこまで、自分の弓を弾くことができて、どこまで上に上げることができるのか。で、弓でね、隣の人をつついたりしないようにということも考えていかなければいけません。So the first thing we perform, I think about balance. With the students, I think about balance, how we can hold it and comfortable and still centered. And this thing is a lot heavier than the cell phone. And we often play a piece for 40 minutes, 50 minutes, an hour long. So how are we going to do that without tiring ourselves? So I have to plan ahead and breathe and relax.
で、まず、その体のバランスを考えるということ、それから体の、ポジションの仕方ですね。そして自分のセンター、体の中心というものをちゃんと意識すること。それからバイオリンっていうのは、私の携帯よりも重いもの、これを1回の曲で40分とか1時間とかずっと持ち続けなければいけない。なので、体をリラックスさせて、呼吸を使って、疲れないように考えながら体を使わないといけません。So I'm going to play just one little line of piece called a tranquil evening. Tranquil evenings, like in China, when we sit around and under the moon, the family gathering together and have a nice evening. So this piece, I want you to pay attention the first time I play, watch how much I release my energy and reusing my energy and how I breathe through my music. で、ここで、ちょっと短いフレーズを皆さんに聞いていただきたいと思います。静かな夕べというような感じの曲なんですけれども、月夜の下で家族がね、一緒に座って夕べを楽しんでいるような状況ですね。で、ここで聞くときに注意していただきたいのが、どうやって私が呼吸を使って力を緩めたり、力を入れたりしているのかに注目して聞いていただければと思います。One thing I forgot to mention that is violin.Much like calligraphy or YiShuiKong, we have a preparation of movement that we do. See, when the calligraphy brush, we hold it, we have a little bit a roundabout, little preparation, we go back and feel the weight of the stick. And you want to draw a good quality line by stick going the opposite direction. You feel the paper resistance and a little preparation movement, same as violin. で、一つ言い忘れたことがあるんですけれども、書道も一水空も、それからバイオリンを弾くときにも、この準備というの、構えというのがとても大切なんですね。特に書道では筆を持って、この入筆をする前にこう構える。そして入筆をして、それから紙の抵抗に感じながら筆を運んでいくというのがとても大事になります。So I'm going to play something and you watch how releasing and how I prepare my finger.Forgive me, this is just like any sports I did not warm up, but I will try. ちょっとね、今日はウォームアップしてないのであれなんですが、どうやってこの構えに私が入るのか、どうやって呼吸を使って力をリリースしているのかというようなことを感じながら見ていただければと思います。So this is preparation. When I practice, I often not satisfied, so I do over and over.So you will see how I practice process, not the result. At the end, I will play the whole piece. Thank you. I have not warmed up yet, so it doesn't sound that good. Okay, so now we already talked about breathing and the relaxation is very important. At the symphony, I often play a 40 minutes long symphony and 50 minutes, an hour. The longest one, maybe I played an hour and 20 minutes long. So we often have to pace ourselves and knowing when to relax and just completely relax and playing some pianissimo like this. You basically don't do anything. And then suddenly you have a
And then you have power. Sorry. I'm そう just で、これ making up things. こういう感じで、もう本当にね、長い曲になると1時間以上になる曲もあるので、脱力して力を使わなくてもいい部分と、それから力を入れて演奏する部分を、ペース配分を自分でしなければいけません。So the next thing I thought about the same idea is about 蓄力. How do you translate that? And the bounciness of the bow. 蓄力、力を貯める、蓄えるは蓄力、力ね、蓄力、力を貯める、蓄える。And it reminds me when we first started the calligraphy class, Mr. Zhang, if he's here, thank you. He taught us how to do it for a long period of time, just one single lines, going this way, going that way, just do our simple quality lines and simple lines for 2-3 weeks. That kind of resistance of the paper resisting is much like our bow. So a lot of times I just practice the same thing. That's an example, going really slow and really feel my fingers are flexible and not gripping too hard, just like our brush. We don't grab it too hard. We feel the resistance. We feel the softness of the joints and relax our shoulder and arm and trying to sink the weight into the paper, into the string. So now I think about all those things, calligraphy and much like YiShuiKong. I have done YiShuiKong maybe close to 3 months now. And the first thing I noticed was all the preparation motion that you have. For example, you do this, Tomoko do this, you prep and you go like that, right? So I love that kind of dance movements that Tomoko does. And she's a dancer, so I can tell. And there's things like, you know, that kind of stuff is very pretty. And they always have preparation. So if I don't know about YiShuiKong that much yet, but I can tell as the artist, you have the preparation, you warm up the body before you do the stretching. 書道を始めた時に、ハオボー先生が私たちに2、3週間最初やらせたのは、とにかく一本の線、いい線を描くということ。縦の線、横の線、一本の長い線をどれだけいい線を描くかということをハオボー先生に教えていただいたんですけども、これはバイオリンでも全く同じです。私は一つの音を長く、指をリラックスさせて、関節を感じながら、弓の抵抗を感じながら、いい音、長い音をゆっくりと弾くことをバイオリンで練習しているので、これはもう書道でも全く同じなんですね。そして、一水句を始めてからまだ3ヶ月ぐらいですけども、同じようなことが言えると思います。そして、まず体の準備をするということ。講師の先生方の動きを見ても、動きに入る前に体を整えてから、息を整えてから動きに入る。これはもう全くバイオリンを弾くのと書道するのと同じだなというふうに感じています。So I would play just a little tiny example as what it's like to use violin bow to feel the resisting of the string. Before I play for you tonight, I only have 2 days to really practice in these 2 pieces. And I focus on this line because it needs that kind of power, resistance, and the flexibility. So this is the line I practice the hardest for these 2 days. で、ここに2日間ぐらいでちょっと練習した曲を聴いていただきたいんですが、その弦に対しての弓の抵抗を感じながら弾くということに注目を置いて練習した曲です。ちょっとお聴きください。In order to do this one, violin needs a lot of strength. で、この曲を弾くためにはですね、弦をすごくプレッシャーで指を押さえないと弾くことができません。So I may not do well at the first time, but I usually do well on the third time at home. But my goal is to, when I perform the first time, get it right. 練習するときは1回目はね、なかなかうまくいかないんですが、3回ぐらい目には上手になるんですけれども、パフォーマンスで演奏会をするときにはもう1回でそのいい音が出るように練習しないといけません。So I think about calligraphy too, because I know a little bit about calligraphy now. So this one is the tempo, right? The fast on, but I practice 3 times slower.
で、速い曲ですけれども、3倍ぐらいゆっくりにしながら練習をします。So this is the slow version at home. ゆっくりなバージョンですね。So I'm not happy and I do again. うまくいかなかったので、もう一度やります。Now I do again until I'm happy with it. 納得 And いく the result, yeah. I'm sorry. So the result will be faster. Again.文媛，那个就是有一个小遗憾，我觉得我的没有太听清楚，我不知道大家怎么样，是不是你如果把麦克放近一点，能够能够近一点，能够听得清呢？我不知道大家的听得怎么样，好像有点远，是不是？问问大家。遠く感じるかなと思って、能不能皆さんはどうでしょうか？あんまり就是好像有点远，好，放近点。放近一点哈。Tomoko, so I will do one more time. I do very slowly at home. I exaggerate all my technique, and it takes a lot of strength for my finger to land on the spot. で、この家で練習するゆっくりバージョンをちょっともう一度やってみますね。そして指の使い方、力の入れ方も普通に演奏するよりもずっと強い力を使って練習していきます。And then you can watch the bow very much like calligraphy. It's very, very slow and sustaining and resisting the paper go. で、弓の動かし方も書道のという筆と同じように、この紙の抵抗を感じるように弦の抵抗を感じながらゆっくりと動かしていきます。And it's just like calligraphy, that kind of stroke, the result is much more quality, much better quality, much beautiful, more sound. If I play like this, slippery, it's not as pretty, not as soulful. やっぱりゆっくりすると書道の線の質が上がるのと同じように音も大変重厚で響きのある音が出ます。上のねところをさささっとやっただけではいい音が出ません。So I will do it very slow so you can watch resistance. Thank you. Can you hear me? That was 听的不是特别的，感觉不是很理想。我不知道大家好像也有那种感觉。好像 speaker better. They cannot hear me very 是 well. 有没有在 speaker 好一点的，就是能够感受到，但是ちょっと音を遠く感じるので、もしスピーカー調整していただけたら。なんか音が大きすぎるのかもしれないですよ。大きすぎるのか。Turn on the phone, see if 大きすぎるっていうと、画面からちょっと離れる、どういうこと？マイク、離れた方がいい。振り切れちゃってるのかもしれないです。はい。音が大きすぎて振り切れちゃってるのかもしれない。音が大きすぎ？ Maybe I can further away from the mic and see what happens. Yeah. You can try this sound, okay? Okay. 是不好。
那我试试看把手机打开，好吧？我手机试一下哈，没有问题啊，没有问题，没有，我挺清楚的。听得清楚的哈。OK，是啊，好，没有好好问題。啊，谢谢，Thank you。とても、とてもはっきりと聞こえるというご意見もありましたが、皆さんどうでしょうか？リエさんどうでしたか？あんまり聞こえません。私もあんまり聞こえませんね。有的人说是听不见，我的也不大听清楚。ひろこさんはどうですか？ Under the link on the cell phone, see what happens. 就是有点遗憾，因为这样听的是音色。So I'm going on just like when I open it. 我们应该试一试就好了，可能。Launch meeting, just do that. Maybe I'm not going to play, just talk for now. And why don't you play a video of the resistance and the They don't even hear me. 你讲话是没有问题的，就是刚才也 Can you play the video of your YiShuiKong and the resistance? OK， Right? とも You have right? さっきの一回見せましょうか。I can hear very well. OK, thank you. 这个是大家的机器不一样是怎么回事？じゃあ、さっきのともこさん、ウェンさんが話してくれた、力ね、のグレコフィーの、映像を見せましょうか。文员，我放一下我们张老师发来的那个，讲的如何用力的好吗？你先弄一下，调整一下好吗？ Maybe you can transfer to your computer. Do you have a better speaker? Okay, let me share my screen. And we show you a video of the calligraphy and how Wen was saying about feeling the resistance of the paper and feeling the preparation of the body and the brush. 好，我给大家演示一下中国书法的发力。首先你看啊，毛笔它是软的，它是用动物的这个毛发做的，它是没有力量的，但是同时呢，它又是非常有弹性的。私はシェアしてますが、見えますか？我们把这个弹性用好，那么它将写出非常有力的字。首先我们看哈，毛笔本身它是软的，但今、私、リンヤンからシェアしている映像は、私とウェンさん共通する書道の先生が、作ってくれた映像なんですね。筆の使い方、紙との摩擦、あと、さっきウェンさん話した力の入り方とか、ここで先生がそれをポイントとして書きますので、ちょっとそれを見ましょう。利用笔稿，它是硬的，然后我们再利用这个身体的重量，而身体的这个力量从什么地方来呢？身体的力量又是从大地，从我们脚往上传，一直传到我们的笔尖。所以他们说武林高手，他的手指都非常有力。其实不是他的手指有力，而是他知道怎么样把全身的力量传到他的手指。那么毛笔也是一样哈，我们来看一下啊。ここまでの話は、筆っていうものは、中国も日本もよく使いますね。昔の方。下の部分は毛で、柔らかい毛で作られてますが、上の部分は硬い竹。柔らかい毛で、その上を支える硬い竹でその力を、伝えようとしてますよね。で、書くときは、手の力はどうのこうのではなく、どこからその柔らかい筆先に力を
伝えようとするのかっていうと、足なんですね。足の力はどこからっていうと、大地からなんですね。それが足の裏から踏み出す力で、全身を通して筆の、毛先に伝わりますっていう説明をちょっとしました。それはベンさんがさっき話した下半身しっかりしていて、丹田に力が入る、そして繊細な指先持つ、Q っていうのかなバイオリンの弦ね、それを演奏するところあります。ちょっと続けて書くところを見せますね。好，当我们毛笔写的时候，我们往下压，它会产生一个弹性。产生一个弹性，我们就利用押さえるとき、筆下を押さえるとき、一つの弾力みたいので出ます。その弾力性をふっと押さえて、ふっと跳ね返す力を利用して運んでいきます。往前走。好，这样它的笔画就会出现这样一些转折。そのようにすると、この波っていうか変化が出て、一本のまっすぐの線は、変化を飛んで力があります。往上再走。我们来看啊，我们通过まっすぐの線ではないんですよね。力の入り具合によって、細かい変化が生まれます。这样的一些律动，这样就比这样直接刷过来。これはリズムですね。自然のリズムになります。好，再来看发力啊。次は、日本語だと発形、力を出す。どうやって迅速发力。素早く力を出して、一瞬で力を出す。好，不同的发力的形式。筆の入り方が違って、いろんな力を出す方は違います。このように、枯れた、筆の先ね、の効果もあります。最後に一本長い、羽。通过让笔和纸之间产生摩擦。最後は摩擦を使ってしっかり押さえていきます。能够写出像这样子一种比较有力的这么一种状态。最後にこのように力がある一文字出来上がります。这样写上去，那么这么一个就好像一个武士哈。武道の武ですね。一つの武士のように。每个笔画的发力的方式都有变化，所以呢，它每个笔画看起来它都不一样啊。比如说这样的笔画就偏圆一点，这样的笔画就偏方一些。这样的笔画它快捷而这样的笔画它比较有韧性。早かったり、ゆっくりだったり、その非常稳重。弾力性があったり、穏やかだったり、いろんな雰囲気はこの一つの文字の中に現れています。これは書道としての一つの陰と陽のバランスの美しさです。はい。文言可以吗？文言可以吗？听你的演奏。好，文员把那个好的。Okay, so I'm gonna try out. I'm using my cell phone speaker and see if it's better. Okay, so let me know what you think. This backwards screen. Can you hear me? 皆さん聞こえました？ Is it better? よりは聞こえたかな？いかがでしたでしょうか？ Tomoko, is it better? I think it is better than before for sure. Yeah. Okay. We didn't foresee this one, huh? Okay. So you were talking about resistance, right?
那个能不能高一点？就是我不懂，他能不能麦克离你的琴高一点呢？麦克离我的琴高一点呢、他那个声音 pick up your 那个 sound。higher。你说我的 microphone higher？对对对，是不是能够抓住 pick up 声音呢？Better。这个方向好一点是吗？还是这个方向？你在因为我有2个 screen。I have 2 screen going on. OK。 So earlier I was demonstrating. Should I go back to resistance or? See the resistance? How's the sound? It was good. Very nice. Yeah, you guys there, right? You can see me doing. It's difficult to. It's a lot of this kind of up bow practice. This up bow does not have gravity, so it's very difficult to feel the resistance and draw a beautiful sound. やっぱり弓を上げる動きというのは重力に逆らっているので、それをしながら弦の抵抗感を感じるというのは本当に難しいんですね。それを感じながら綺麗な音を出すというのがとても難しいです。Okay. So that we were talking about balance and the sound drawing with the right energy, releasing, relaxation, and breathing. Now we talk about music. So I was playing Chinese. So I can do a little comparison as fun. Let's say I'm playing Sakura, that piece, that Japanese song, in a very different style. It's very different, the way we play, and has to do with the culture of Japanese and or Chinese, or I'm playing a lot of German music. Bach is German. We have been playing a lot of Brahms. We're playing a lot of Russian. It all has to do with their language. So let's say, oh, sorry. 今体のこととか呼吸のこととかバランスのこととかいろんなことをお話ししてきたんですけれども、今度は音楽そのものについてちょっとお話をできたらと思います。今までちょっと中国風の音楽をご紹介してきたんですけれども、桜を弾いてみたいと思います。で、バイオリンではドイツ系のね音楽なんかも大変よく弾きます。バッハですとかブラームスですとか、言葉にとても影響された音楽だと思うんですが、ここで日本の桜をちょっと弾いてみたいと思います。So this is very simple Sakura. Now I'm going to play 1600, 400 years ago, Mozart style. Mozart came from Europe and the 1600 style, very different. 160年代のモーツァルトのスタイルで同じフレーズを弾いてみます。Thank you. Okay, now we can go to Brahms. 今度はブラームス風に弾いてみます。It has to do with the language a lot. So the next one is Hungarian.
their accent, their language accent on the second syllable. とても言語に左右された表現の仕方だと思うんですね。次はハンガリー風の、風に弾いてみたいと思うんですが、二言節目にアクセントを置いた雰囲気になっています。Thank you. 非常有意思。And then we can go Russian, very, very big, rich sound. なんだ、ロシア風。Now we go to Beethoven, German. 今度はもう一度ドイツ風、ベートーベン風です。Very heavy. とっても重たい雰囲気ですね。Now, if you don't have any video, I'm going to play my song now. Do you have any video, Tomoko? I don't think so. リン先生、最後のやつ、もうあれした方がいいですか？はい、もう、ベンさんの、はい、素晴らしい演奏で、どうぞ。继续、はい。OK。你就继续演奏你准备的。Okay, Tomoko, can you show me the Chinese poetry? It has to do with the song I'm playing. Okay. Do you have that? Chinese will understand. If you type in Chinese, I'm hoping the Japanese friends could understand too. It's Li Bai, that's poetry. 李白の、私がシェアしますね。李白の、これなんていうのかな。静夜思。ちょっと待ってくださいね。So we'll be sharing a poem by a Chinese, very famous Chinese poet. 見えますか？はい、見ます。はい。はい、こちらです。床前明月光，疑是地上霜。举头望明月，低头思故乡。它这个是日本的翻译款，我觉得有点不对。床前明月光，好。It's good to have a Japanese translation. 他写的对，好，可以。So Tomoko, I want to tell them that because the Chinese poetry is short sentences, right? Sometimes with 5 words, with 7 words, 9 words. So the phrasing are very short. The Western music require us to play really long connected lines. そうですね。中国の漢詩というのはとてもリズムが短いです。5文字ですとか7文字といった短いものですね。それに対して西洋の詩というのはとてもフレーズが長いものになっています。So when a lot of Asian players, like me, including me, when we first came to this country, our teacher says, "Oh no, your phrasing is too short. We need to play really swell, long phrasing." 特にアジア、Yeah, so go ahead. 私のようなアジア人の演奏家がこちら西洋に来て西洋の音楽を勉強すると先生たちはあなたのフレージング音楽性はとても短いものだからもう少し長めにフレージングをしてみなさいというふうによく言われました。But Chinese music is very much poetry, Chinese plays, operas, folk songs. 韵味, how do you translate that? 韵律, 韵味. Hello? 韵律はいはい、我在做自己的麦克。韵律、日本語だと Chinese is poetry, folk song, and
has its own. このように、韻律と言いますよね。韻を踏む、韻律のことを今、ウェンさん言ってます。韻律。日本語だと韻律。はい。So, can you translate 窗前明月光 is my first phrase. And then 疑是地上霜 I will answer myself. 举头望明月起承转合 So the 思乡曲 I'm going to play is Song of Nostalgia. OK。So, 所以是4句是不是？对。对、OK。今から、これね、李白の詩を出しましたが、ウェンさん、ぜひ皆さんに味わっていただきたいのは、李白の詩、この4行ですね。私、あんまりこの読み方正しいかどうか、正前月光を見る。この4フリーズをそれぞれ、起承転開のアップダウンで表現して、バイオリンを使って表現していくんです。で、例えば1行だと、月、この前の月を見るとか、アップとか、なんかそんなような感じ、うまく伝えられませんが。はい。可以了，文远。对，我们现在时间是不是已经很晚了？我就应该把这个曲子拉了一半就行了。好的，好吧。好的，已经过了。OK，你告诉他们，我现在就是刚开头是那个床前明月光。疑是地上霜。これ2つ目ね。转。それがターンして、减和。展開になっています。